Цыппурс зӕронд нымадмӕ гӕсгӕ бӕрӕг кодтой, ног азмӕ ма иу къуыри куы баззад, уӕд. Ирон адӕмы фыдӕлтӕ Цыппурс нымадтой удсыгъдӕггӕнӕн къуырийыл, дардтой мархо, ӕфснайдтой сӕ къуымтӕ, цӕмӕй ног азыл сӕмбӕлой сыгъдӕгӕй. Бӕрӕгбон-иу бинонты хистӕртӕ сывӕллӕтты кодтой кувӕндӕттӕм, ноггуырд лӕппуты тыххӕй сӕрмагондӕй арӕзтой куывдтӕ. Алы бинонты дӕр фӕндыд, цӕмӕй сӕм Цыппурсы хорз къах кӕмӕн ис, ахӕм адӕймаг ӕрбацӕуа. Уӕд цыма ӕнӕхъӕн аз амондджын, зӕрдӕрухс, ӕнӕмаст, ӕнӕфыдбылыз уыдзысты, цыма ӕнӕхъӕн аз дӕр уыцы ӕрбахызтыл баст у, афтӕ хъуыды кодтой. Бӕрӕгбоны ницӕуыл ауӕрстой, фынгыл цыдӕриддӕр хӕрд, нозт ӕрӕвӕрӕн уыдис, уыдон-иу ӕрӕвӕрдтой къуымӕл бӕгӕны. Бинонты хистӕр-иу скуывта, цӕмӕй ӕнӕхъӕн аз хор ӕмӕ фос ӕфсӕстой, афӕдзы сыл ӕнӕмаст, ӕнӕфыдбылызӕй ацӕуа. Скуывтой-иу Цыппурсмӕ, ды Нарты бардуаг дӕ ӕмӕ нӕ дӕ хорзӕх уӕд, баххуыс нын кӕн, зӕгъгӕ. Бинонтӕй хуыздӕр къах кӕмӕн уыд, уый-иу скъӕттыл ӕрзылд ӕмӕ-иу фосӕн холлаг ныккодта. Йӕ фӕстӕ-иу бинонты хистӕр бацыд ӕмӕ-иу сӕ фосы фӕлвӕрайыл, тутыр ӕмӕ иннӕ зӕдтыл бафӕдзӕхста. Ӕнӕфыдбылыз куыд уой, бирӕгъты амӕттаг куы нӕ фӕуой, сӕ нымӕц фылдӕрӕй-фылдӕр цы кӕна. Бӕрӕгбоны кусын нӕ фӕччыд. Цыппурсы ма-иу фыхтой хуыйы фыд, хъӕдур, мӕнӕу ӕмӕ нартхоры дзырна ӕмӕ сӕ мӕрдтӕн рухс кодтой, уымӕн ӕмӕ Цыппурсы бӕрӕгбон баст уыд мӕрдты ӕгъдауимӕ дӕр. Цыппурсы бӕрӕгбон уыд, цард та ногӕй куы базмӕлыд, уый ӕвдисӕн. Хурзӕхмӕ фӕхӕстӕгдӕр, цард та йӕ иугӕндзон цыдӕй размӕ цӕуы. Рӕстӕгимӕ цардимӕ бӕрӕгбонтӕ дӕр ивынц. Ныр хъӕуты дӕр уыйбӕрц адӕм нал цӕры, фӕсивӕд сӕ рох кӕнын байдыдтой. Ацӕргӕтӕ та дзы уыйбӕрц нал ис. Хъыгагӕн, уый мӕгуырау ӕндавы нӕ фыдӕлты рӕсугъд ӕгъдӕуттыл ӕмӕ нӕ цардыл дӕр. Фӕлӕ Ирыстоны адӕм фӕдзӕхст уӕд Цыппурсы бӕрӕгбонӕй, царды рӕсугъддзинӕдтӕ сӕм фӕкъул уӕд ӕмӕ сӕ сывӕллӕттӕ хӕст макуал фенӕд. Ӕрмӕстдӕр нысан кӕнӕд нӕ фыдӕлты рӕсугъд ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ сӕ фарнӕй хайджын уӕд. Джиоты Оксана, Цхуырбаты Вера, телекомпани Ир, информацион рауагъд Абон.